Oh, ya Allah, engko' la dâpa' dâ' emma bhâi rèya. Ambu! Emma bhâreng, Cè'. Sapa? Emma. Lah. Ghâmpang satèya nyarè kakanan, Rèng. Duh, ini kan ta' bâdâ orèng matè, kan? Aduh, iyâ, rèya. Matè. Arè, Ma' Bun. Arè, Ma'. Iyâ, rèya matè, rèya. Dhuli ngonè'è orèng dhuli, ma' lè dhuli evakuasi dhuli. Iyâ, Bun. Iyâ. Kejadian sore itu telah membuat gaduh Desa Murleke, di mana pada awalnya Desa Murleke yang dikenal dengan desa yang aman dan damai kini telah menjadi sarang ketakutan disebabkan oleh aksi Madinggal. Bukan hanya Kalèbun Murleke yang merasa dilecehkan dengan aksi terornya, melainkan Marhatap selaku pendekar Desa Murleke juga merasa geram dan ingin mencari tahu siapa pelaku utama di balik kegaduhan itu. Pada suatu malam, datanglah ia ke kediaman kepala Desa Murleke guna menanyakan akar permasalahannya. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Buh, Pak Marhatap. Iyâ, Bun. Toju' ka attas. Oh iyâ, yâ' rè. Kopin. Buh, ma' rajâ cangkèr, Bun. Iyâ. È dinna' tamoy ondur dâteng rowa. Dhâddhi mon aghâbây ka cangkèr sè kènè' lekkas tadâ'. Maènom. Iyâ, Bun. Oh iyâ, Bun. Pas nyatana, encan è Murleke bâdâ rèng matè kowa. Oh iyâ, ghellâ', Ka'. Ghellâ' è ghir songay bâdâ rèng matè. Coma matèna ta' wajar. Artèna, engko' ajhelling orèng jhâ' èpatè'è. Bânnè matè biyasa, coma masalahnya, sè orèng rè ta' loka sakalè. Saya yakin, sè matè'è orèng rèya bânnè orèng biyasa bân bânnè orèng sembarangan. Sapa sè wat-makawat, Bun? Matè orèng Murleke rèya. Pola kèng ta' tao Marhatap rèya. Iyâ, la dina dâ' iyâ bhâi ghâllu, Ka', Tap. Arèya kan padâ ta' temmo mosona sapa. Dhâddhi ango' ngala' mabâ, ko'-tako'en. Pas katemmon padâ bân, padâ ghân ta' talona, Ka', Tap. La dina. Ta' osa, anu. Iyâ, ta' bisa, Bun. Ta' bisa. Sapa bhâi, Bun? Sè ajhek-lejjhek Dhisa Murleke rè, Bun. Marhatap mosona rè. Marhatap yang saat itu dikenal sebagai pendekar tanpa tanding, merasa tertantang untuk mencicipi kebolehan pembunuh misterius itu. Saat itu, Marhatap dan bahkan Kalèbun Murleke pun tidak tahu bahwa pembunuh misterius itu memiliki Aji Rawa Rontek sebagai ilmu sesat sekaligus kunci dari kelemahan Kalèbun Morlèkè. Ilmu itu didapatkan oleh Mat Dinggal karena telah kualat melanggar aturan pondok pesantren. Malam itu, Kalèbun Morlèkè beserta Marhatap sepakat untuk memantau, bahkan membantai siapa pun yang telah menciptakan kegaduhan di wilayah Desa Morlèkè. Sapa bhâreng, Cè'? Ngajhâk nèko corona sè, Pak. Mon terro lèbât dâ' dinna', bhâreng jiyâ sabâ'. Buru dâmma kakè mon satèya. Jhâ' kalaghi, Pak, èstèng corona sè, Pak. Pola kèng ta' tao kakè. È dinna' rè tang wilayah kakoasaan. Mat Dinggal rè. Sapa jhâ' kalaghi, Pak? Ajhâ' èkèrèmmaghi ka tang ana' ka Pondok Lèkè Salahuddin, Pak. Eh, ma' buru parampok. Kapan ko' nyebbhut asmana Kè Salahuddin?